Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni August kha ni 6 ni pen The Transfiguration of the Lord ci-in ah Topa Jesu i a mel a kikhelna pawi i bawl hi. Tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 17 a neu 1 pan 9na sungah en le hang, Topa Jesu hih Tabor mual tungah kahto in ah a mel a kikhelna, Topa Jesu in ah nungzuipi James, John le Peter te tawh pai in ah mual tungah gamdaihna munah thungen dingin a omna, tua munah a thunget laitakin ah a mel a kikhelna thu i thei hi. Hih pen nungzuipi Peter, James, John te in ah a mit tawh a muh tektek thu a gen ahi hi. Leitungah khat veivei ciangin ah na khat peuhpeuh i muh ciangin i tel phat loh hun zong om hi. Hihte in zong Topa Jesu pen amaute i a sia ahih lam bel thei sam, a makai ahih lam thei. Ahi zongin ah amaute in ah Topa Jesu pen a bangci mi hiam cih hih nungzuipite in zong na tel taktak nai lo hi. Ahi zongin ah tua ban gamdai takin a om a thu a nget ciangin ah Topa Jesu pen a mel hong kikhel in ah a gei-ah Mosi le Elijah te a muhna thu i mu hi. Tua ahih manin ah a maitang pen khuavak ban hong tang in ah hong nopci mahmah a, hih Mosi le Elijah te tawh a dinkhopna, a kihokhopna thu amaute in a muh ciangin ah lamdang sa mahmah hi. Tua bangin a om ciangin amaute nuamsa mahmah ahih manin Peter in ah, Sia aw, nang a ding buk khat, Moses a ding buk khat, Elijah a ding buk khat hong lamsak ning, hih lai munah om nuam mahmah ing ci-in ah a om nading nopsa ahih manin ah nong thukimpih leh ci-in na ngen hi. Topa Jesu bang hangin a mel kikhel hiam cih i et ciangin ah a nungzuipite in ah zong amah a tel semsem nadingin ah a kikhel ahi hi. Cihnopna in ah vantung gam nopsakna thu hih bang hi ding hi ci-in ah ni tawp ni ciang a piang ding thu amaute in ah a nuntak lai mahmah in ah a mittangah a muh theih nadingin ah a nungzuite kiang a hilhna ahi hi. Tua ahih manin ah hih nungzuipi Peter, James le John te in ah Topa Jesu i a mel kikhelna mu ahih manin ah amaute in lamdang sa-in a upnate khang in ah tua panin ah amaute in ah amaute omzia pen a pianthaknate hong kilamdang mahmah ta hi. Amaute in a mit tawh vantung gam nopcitna, ni tawp ni cianga eite khempeuh zong Pasian i nopsakna sung i tun ding ciang a nop ding zia pen amaute in ah a nuntak lai in ah a na mukhol ahi hi. Tua pen a lungdam huai mahmah ahi hi. Tua ahih manin ah hih thu a muh ciangin amaute in ah tampi takin ah nuam na sa mahmah a, amaute in ah zong a lungsimte na kikhel hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah i nuntaknate sungah Pasian tawh gamdai takin i kiho ciang, thu i nget ciangin ah Pasian in hong piak Kha Siangtho hong theihsakna, upna le lungnopnate tampi i ngah ding hi. Tua ahih manin tua Pasian i vangliatna i muh khit ciangin ah i nuntaknate sungah i kikhel kul hi. Tua ahih manin ah hih pen Peter, James le John te zong amaute in ah kikhel suak, amaute i omzia kilamdang suak in ah Pasian deihna bang a nuntakna. Eite zong tuni in ah Topa Jesu deihna zui le hang, ama i na lamdang lahnate eite in mu ding a, i nuntaknate sungah nuamsa in kikhel ding cih thu zong lak hi. Tua banah hih Mosi i cih pen Lai Siangtho lui sungah amah pen the promised land ci-in ah Pasian i kamciamna mun a tung lo ci-in zong pawlkhatte a upmawhna thu tawh kisai in zong tuni in ah Peter, James le John te in ah Topa Jesu i vei le takah Mosi le Elijah a muhnate ah Mosi in zong Pasian gamah nopsakna hoihtakin ngah hi ci-in ah tuni teci a panna zong ahi hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah Pasian in na lamdang lahnate pen thungetna le Pasian itna upna tawh a kimu thei bek hi a, tuni in ah hih Peter le John, James te in ah Topa Jesu i vangliatna a muh ciangin, Topa Jesu zong amah a tel semsem nadingin amaute muhna a kilah ciangin ah hih bangin ah upna a khantoh semsemna thu eite in phawk ding a, tuni amaute in nuam mahmah hi ci-in ah hih Lai Siangtho sung a gen thute ni khat ni ciangin zong eite tungah hong piang ding hi ci eite in ah upna tak tawh zui in ah i nuntakpih le i nuntakna hun a bei ma nangawn in ah zong i leitung nuntakna hun sung mahmah in zong hih Peter, James le John te in Topa Jesu tawh omkhawm in ama i vangliatna mu in a mel kikhelna mu in vantung gam nuam a nopcitnate a muh mah bang ei zong leitung nangawn panin ah tua bangin a mu thei ding hi hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a pawi i bawl kawmin leitung i nuntakna ah hih vantung nopsaknate i muh khawh ding a kisam bek tham loin ni tawp ni ciangin zong i ngahsuak nading hanciam in ah i nuntaknate ah upna le cihtakna tawh Topa Jesu nung i zuih nang eite in ah hih thute i zak ciangin i lungsimte kikhel in Pasian tawh i kigawm khit teh, i pianthak khit teh mi lui nuntaknate pen om nawn lo in ah a khangto, i ngaihsutnate khempeuh zong kikhel in Pasian deihna bang i ngaihsut zawh nang, i nuntakna i gamtat zawh nangin hanciam ni ci-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua baih zawh nangin a biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.